Dimapur te beggars iman hoi ase. Assam para bi ahi ase beggars khan. Bangladesh para bi ahi ase. Mumbai, Delhi para bi sob Nagaland te Dimapur te jama hoi ase beggars khan. Kile iman jama hoi ase? Naga manu khan bi beggars te bishi jama hoi ase. Naga manu khan bi laziness bishi hoi ase. Kile enika hoi ase? Aji etu opor te discuss kuribo. Naga manu khan, please, bhal para sai dibi aru huni dibi koina apni khan ke janai di ase. Welcome back to Lipi Chingro Vlog. Aji moikhan discuss kuribo. Apni khan moi la thumbnail te bi sai kena apni khan jani thakibo. Hoile bi Nagaland, Dimapur te beggars khan kile iman jama hoi ase? Etu opor te moikhan discuss kuribo. Please, apni khan alchi na thakile, nohoile apni khan la kam iman busy na thakile, please, moi la kotha huni dibi, aro skip na kuri kena last tak sai dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aro moi kotha nakoa age te moi ekta kotha kobo, moi etu viewers nohoile moi subscriber lobo koine etu nimite para bi kura bi nohoi de. Hoile bi in future ami khan Naga manu ki hobo, enekai kuri kena jaise koile ami khan kineka hobo, Dimapur city tu kineka hobo koine etu moi la mon te bhabna kuri kena koa la ase de. To start kuribo point. Dimapur te beggars khan bishi hoi ase. Fake beggars khan bishi hoi ase. Kile enika hoi ase? Etu ekdam bhabna kuri sabo lage de. Ami khan Naga manu khan bi bishi galti kam kuri ase de. Ami khan nijor, ami khan la kina kobo, bhal kam kuribole, dekhabole nimite, nohoile sob manu ena tu nohoi de, hoile bi eneka kuribole nimite para ami khan bhat sat banabo, ha, kapra khan, poisa khan jai kena tate railway station te beggars, fake beggars khan ke ami khan jai kena help kuri ase. Takhan ke khilai ase, takhan ke kuri kena dikhai ase. All over the world, YouTube te manu khan sai ase to. Ha? Nagaland la city Dimapur te jaise koile, moikhan pet palibole paribo koina beggars khan eneka jama hoi ase to. To moi ekta request kuribole mon thaka tu ami khan Naga manu khan help kuribole la jaga tu bishi ase de. Khali tate railway station te nohoi de. Aro bishi ase. Nijor Naga manu, nijor Nagaland te bi. Ha, itia Myanmar border side phale na. Nohoile itia Nagaland te bi side side phale tu eneka dukhiya manu khan bi bishi ase de. Etu khan ke bi help kuribo pare de. Hoile bi ami khan Dimapur city, etu tu educated la ase tu. Ha? Tate beggars khan kiman ase na? Moi para bi, apnar para bi educated khan bi bishi beggars khan tate bohi ase de. Hoile bi takhan ki ase? Laziness. Takhan kam kuribole mon nai. Takhan dimag etu kharcha kuribole mon nai. Khali bohi kena khabole mon jai ase. Ha? Eneka howa para tate bishi jama hoi ase ro. To ami khan Naga manu khan eneka kuri thaise koile, piche te na beggars khan bishi hoi jabo. Bangladesh para bi ahi jabo, moi age te koa nishina. Ahi ase to. Delhi para bi ahi ase to. Manu YouTube para sob sai ase to. Dimapur te eneka hoi ase. Tate jaise koile eneka pabo, eneka kuribo, eneka jama hoi ase to. Bishi te ami khan bera bole naparibo. Footpath te bi ami khan bera bole naparibo. Thik ase? Ulta apni ke dhumki khilabo. Nadise koile apni ke maribo kobo beggars khan para. Na? Etu para ami khan Naga manu khan janibo lage o. Bhal kam kuribo koile aro bishi ase to. Orphanage khan bi bishi ase to. Nohole apni beggars khan etia railway station te kiman bi berai ase na, etu khan apni sabole mon jai ase koile na, apni alag jaga te jai na, rehab center nishina banai kena na, tate jai kena banabi. Ena hoise koile, ami khan city bi sapha bi thakibo de. Apni khela la, apni ekta chocolate dia la, nohole apni food apni packing kura la dia la, etu tai, apni tu di ase koile di ase, tai khai ase, khai kena tai misa misi philai do. To ami khan la jaga letera kuri di ase to, dirty kuri di ase. Beggars bishi hobo. To ami khan etu nishinai thakise koile na, India te sai thakibi, India te sobse beggars highest percentage ami khan Dimapur te hobo de beggars. Iman tak ami khan ena kuri jaise koile. Etu para please apni help kuribole mon jaise koile na, alag jaga te bi bishi ase. Dukhiya khan ke help kuribole la jaga. Hoile bi, etia kiman jon bi Dimapur te etia beggars birai ase na, fake beggars. Takhan la thik sob ase, hat sob thik thak ase. Hoile bi takhan alchi lage para eneka birai ase. Ami khan Naga manu khan bi bishi join kuri ase de. Poila eneka thaka nai. Naga manu beggars te iman thaka nai. Hoile bi etia bishi join hoi ase. Aste aste sai thakibi, apnan etu nishina na railway station te jai na bhat sat banai kena poisa dibo na, kapra dibo, eneka hoi thaise koile na, Naga manu bi eneka join hoi jabo tate. Bhabna kuribi de. Thik ase. Kunba tu na, shadi kuri kena thaka khan, mota khan, maiki khan bi chari kena, tate jai kena join kuri kena aram para khabo kone jabo. Imani kuribi. Naga manu khan, stop kuribi. Hoise, imani kuribi. Railway station, etu area te kiman youth khan para sapha kuri thake. Hoile bi, sapha kurile bi clean rakhibole napare. Kile? Beggars bishi hoise. Ha? Youth khan para sapha kuri kena jabo. Rati te takhan khabo, phelabo, khabo, phelabo. Ami khan para khilai ase, etu para khabo. Ha? Manu advance country khan tu ki ase? Japan khan. Moi bishi dur te najabo, Japanese khan etu khan ki ase? Takhan ketia 14 years, 15 years hoi jaise koile, takhan nijor la kamai para, nijor la earning kura para takhan education bi loi de takhan. Na? Apni khan bi janibo, Japan khan etu World Cup khila time te ekbar kun logote khilise, moi olop etu yaad nathaka ase. Takhan ekbar jitise de, takhan World Cup te jita tu stadium tu pura manu khan para khai kena phela la takhan sapha kurise de. Na? Kile? Ha? Takhan alchi nai to. Som nai to, kam kuribole som nai. Na? Hoile bi, ami khan beggars khan ke enika pali thakise koile na, ami khan la city tu ketia bi sapha rakhibole naparibo. Aro ami khan Naga manu khan beggars te bishi join hoi jabo, aro laziness bi hoi jabo, koine etu apnan ke janai dia ase.